Oke, cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat teman-temanku semua. Buat saudara-saudaraku dimanapun Anda berada, kembali lagi di channel Republik Onom Official. Nah, teman-teman, seperti biasa ya, pada kesempatan kali ini kita mau coba tutorial eksperimen CCTV di tempat yang konon tempat ini adalah tempat bekas gantung diri, teman-teman ya. Jadi 5 tahun yang lalu ada kejadian gantung diri di areal sini, teman-teman ya, yang mana korbannya adalah wanita, teman-teman. Ya mungkin wanita itu bisa dikatakan mengalami depresi, teman-teman ya. Nah, teman-teman, kita bercerita tentang mitos yang ada di areal sini, teman-teman. Mitos yang ada di areal sini berupa versi, teman-teman ya. Banyak versi dari mulut ke mulut, teman-teman ya. Ada yang bilang banyak penampakan-penampakan, ada juga yang bilang hanya suara-suara dan lain-lain, teman-teman ya. Nah, kita penasaran, teman-teman, kita pengen buktikan apakah benar atau tidak dengan yang dimitoskan oleh masyarakat, teman-teman. Bahwasanya di sini sering sekali setiap malam itu ada suara tangisan dan juga teriakan-teriakan dari suara wanita, teman-teman ya. Tapi kita mungkin tutorial eksperimen CCTV nggak di sebelah sini, teman-teman ya, melainkan di sebelah sini nih. Nah, ini teman-teman yang pengen tahu tempat buat gantung dirinya itu di sini, teman-teman ya. Aduh. Nah, tempat buat gantung dirinya itu di sini. Ini adalah bekas tali gantung dirinya, teman-teman. Tapi sekarang ini udah ditempatin kayu sama barang-barang kayak gini, teman-teman ya. Dulunya itu di sini kosong, teman-teman, kosong. Tapi berhubung karena sering ada penampakan, teman-teman ya, berhubung sering ada penampakan, jadi oleh masyarakat itu sengaja dikasih kayu-kayu kayak gini, teman-teman ya. Jadi penampakan itu sering nampak di areal sini, teman-teman, konon katanya. Tapi nah, di sini nih ya, dia sering duduk atau sering menangis di areal sini, teman-teman. Nah, ini kita penasaran, kita mau coba tutorial eksperimen di sini, teman-teman ya. Mungkin saya bakal coba stay kamera di mana nih biar enak ya. Di sini mungkin, atau di sebelah mana ya. Nah, mungkin kita bakal coba stay kamera di sini, teman-teman ya. Oke, tanpa berlama-lama lagi, buat teman-teman yang baru gabung, silahkan diklik dulu tombol subscribe-nya, dibantu like, komen, dan juga share biar channel kecil ini makin berkembang. Kita lanjut, teman-teman ya. Oke, gaskan.